Ya otro luna e periodo di horcan ta cuminsa cu un extension te november di e aña aki. Ultimo añanan aki e fenomenonan atmosferico a percura pa condicionnan menos ideal den Atlantico, loke afortunadamente no a favorece un periodo ciclonico hopi activo. Hecho ta cu nos sa cu desaparecion di fenomenonan manera El Niño lo por afecta e temporada. Servicio di Meteo ta duna e prome impresion di cuanto horcan lo por spera den e proximo temporada y kico ta e condicionnan cu lo afecta esaki. E periodo di horcan ta drenta den juni proximo y Meteo ta anticipa algun cambio compara cu ultimo añanan. Compara cu e ultimo 3 añanan cu tabata ta toch ya bo wak e e un un di e factornan cu nos ta midi horcannan cu ta ACE index tabata basta bao ultimo 3 añanan. Awe aña akinan nos ta anticipa un cambio, esaki ta bin principalmente dor di par di factornan climatologico. Pa haci e tipo di prediccion aki Meteo ta haci uso di modelonan atmosferico y datonan estadistico. Esakinan ta duna indicacion bon cla. Tur ta mustra un temporada normal pa ariba normal, unda Servicio Meteorologico di Inglatera cu ta usa modelonan basta avansa pa core mes e pronosticonan ta indica cu nos por haya un total di un 10 pa 18 tormenta tropical, unda 6 pa 10 ta bira orkan, cu un averahe di 12 tormenta tropical, 8 orkan. Pues un periodo cu ta indica e por ta normal of ariba normal. Pa haña un impresion, un análisis comparativo cu 2015. Bo por a wak cu ta tin 11 tormenta tropical, unda 4 a bira orkan y 2 a bira orkannan fuerte, unda Joaquin ta su mas conoci pa e periodo di 2015, unda el a afecta e isla di Bahamas principalmente. Loke tambe ta interesante pa wak ta cu mayoria di sistemanan ta ta debil y nan a keda ora mar Atlantico, pues maske cu ta tin un cantidad averahe bo por bisa, eigenlijk e temporada ta basta calmo y p'esei e ACE index cu ta midi ya un tipo di forsa di orkan a keda relativamente abou tambe pa 2015. E director di Meteo ta splica kico ta e factornan cu lo afecta e temporada ciclonico di 2016. E cambionan principal den 2016 cu ta bini awo ta cu un factor den parti Pacifico lo bay ta cambiando. Bo ta bay wak cu El Niño cu ta domina ultimo añanan ta perdiendo forsa. Paulatinamente nos ta bay drenta un La Niña debil pa un La Niña modera den e periodo di juli bay dilanti. Y tambe den Mar Atlantico nos ta bezig ta wak cu tin par di factornan cu ta bay yuda pa boltea e temporada di orkan y temporada di awacero pa Aruba. Ta importante pa sa si tin desaroyonan cu lo cambia e situacion di secura duradero cu nos a conoce ultimo tempo. Por ehempel, den Mar Atlantico nos ta bay wak cu hoogwaarschijnlijk e zona di convergencia intertropical entre Aruba cu Caribe, of sorry, entre Caribe cu Africa ta bay ta un tiki mas activo y core tiki mas den nort y esey ta pone cu e chance pa yobida pa Aruba semper ta aumenta y tambe ta bay yuda e oranan cu e ciclonnan tropical tin mas chance pa forma tambe y desaroya ora nan hala mas nort. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.